Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tushaddur rihala illa ila thalathati masajid. Masjidi hadza wal masjidil haram wal masjidil aqsa." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna subuh mabbarakkaewe, pada loni mai naripatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sesena Puang Allahu Ta'ala posewai. Nasaba ri lalenna wettue engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iyewe. Degaga lai yakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempu'i pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Salawa sukku enrengnge selleng maruddani ipangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi toripilena Puang Allahu Ta'ala. Iya engkai mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atotongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atotongeng salama'e matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Mammagi-magi nakarena abbaca salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba'ni narilolongeng syafaatna matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum salata alayya. Na iya mua tau engkae lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu, iyanaritu tau engkae mega abbaca salawatna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ja'far Subhani di dalam bukunya yang berjudul The Message mengatakan bahwa kampong ritella'e Mekkah massebbu-sebbu taung mappura laloe, de siseng-siseng napada Mekkah makkukkuewe. Riolo tanana sipadalluang marakko, degaga ajukajung, De'gaga wae, tidak ada tanda-tanda kehidupan. Ya. De' siseng-siseng namacinna nyawana tauwe makkalejjakengngi ajena ri tanana Mekka wettuero. Berbeda 360 derajat saat sekarang ini. Semua orang berbondong-bondong ingin menginjakkan kakinya di tanah Mekah. Bahkan topolewe nallejja'i tanana Mekka, lisu maccorita, makkada, "Egana mua kampong ufolei jokka-jokka. Egana mua kampong pura ulejja, de'gaga pada-pada sengenna tanana Mekka." Gangkanna topolewe naciceng, melo lisu mabbekka dua. Topolena ekka dua, melo lisu mabbekka tellu. Bahkan biasa wengkalinga carita makkada, narekko pale iya de nappitotorengnga Puang Allahu Ta'ala lejja'i tanana Mekka, taro toniha cere'na Mekka engka ubolai. Iya. Kuamparita, Pak. Iya. Ada ko iya de nappitotorengnga Puang Allahu Ta'ala lejja'i tanana Mekka. Aja'na, yang penting engka cere'na Mekka, yarega engka ambala'na Mekka ubolai. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbukti, Bapak Ibu sekalian, khusus kita orang Indonesia, bahkan terkenal, ya, baru-baru iya napau Pak Bupati makkada dalam permintaannya itu pada Menteri Agama, barakkuammengngi kuota jamaah haji Kabupaten Sidrap itu ditambah. Ya. Nasaba makkeda Pak Bupati, daftar tunggu calon jamaah haji yang terpanjang di dunia dan di akhirat, ya, itu adalah calon jamaah haji Kabupaten Sidenreng Rappang. Iyako engka mendaftar tahun ini, tahun 2025, insya Allah di atas kertas nanti bisa berangkat 48 tahun yang akan datang. Ya, itu di atas kertas. Berbeda narekko elona Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Kuota keseluruhan Indonesia itu 221.000. Ya, 221.000. Kalau Sidrap yang masuk kloter 7 ini yang berangkat kurang lebih 230 orang. Ya. Di luar calon jamaah umrah. Ya. Artinya, Bapak Ibu sekalian, antusias dan animo masyarakat untuk menginjakkan kakinya di dua tanah haram, Makkah dan Madinah, itu luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bahkan rela antri puluhan tahun dan mengeluarkan biaya yang begitu besar demi untuk menginjakkan kakinya di tanah Mekah dan Madinah. Lalu muncul pertanyaan, magiro namelo ladde tauwe lejja'i tanana Mekah sibawa Madinah? Makkedai gurutta, ada beberapa alasan. Ya. Di antaranya, lewat parillo doangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu tertuang pada surah Ibrahim ayat 37. Ri wettunna Nabi Ibrahim nasalaiwi ana'na sibawa bainena ri siddie padang loang, nasaba riparentai ri Puang Allahu Ta'ala, sekaligus untuk menghindari kecemburuan istri pertamanya. Ya. Nasaba iyaro bunge'na Nabi Ibrahim dengan Sarah itu di sekitar usia 80 tahun. Na de'pa naripakkedalleki wija, de'pa napakkedalleki anak. Sehingga iyaro Nabi Ibrahim turi mannawa-nawa takkajenna pikkirikiwi masa depanna. Makkeda niga wedding patterrui akkaresona enrengnge perjuanganna mengembang mendirikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, na de gaga wijanna, de gaga anakna. Ya. Sampai engka usulan pole ki benena Sarah, makkeda, "Pak, kepada narekko mabbaineki." Ya. Tapubeneni pembantutta iyarega pattettetta Hajar. Ya. Dengan ridha dan usulan daripada istri pertamanya, gangkanna napubene Hajar. Di samping itu tidak berhenti berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakkuammengngi ifakkidalleki anak iyarega wija. Napo Nabi Ibrahim makkeda, "Rabbi habli minas salihin." Gangkanna lahirlah Nabi Ismail. Ri wettunna jaji Nabi Ismail, mappammulani nompori kecemburuan Sarah. Ya. Nasaba nita iyaro keluarga kecil ero bahagia. Ya. Sehingga engka tu keterangan, Bapak Ibu sekalian, biasa nacerita gurutta Kali Sidenring. Makkeda engka nengka wettu memuncai angin furunna Sarah sampai nalellungngi Hajar. Ya. Makkatenni piso Siti Sarah, nalellungngi Hajar. Ya, na de' nadapi hanya cappa, cappa pisonami Siti Sarah dapi Hajar, nadapi doccilinna. Ya. Ini tu nassabari nasebbo doccilinna. Ya. Makkeda gurutta, iyanatu naro nassabari nanganti-nganti makkunraie. Ya. Di situlah awal mulanya, Bapak Ibu sekalian. Sehingga diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekaligus menghindari keretakan rumah tangga, akhirnya natiwi madde bainena sibawa anakna. Narapi ri siddie padang loang, degaga aju-kajung, tanana marakko, degaga wae, bahkan tidak ada tanda-tanda kehidupan, Bapak Ibu sekalian. Okkoniro nataro anakna sibawa bainena. Ya. Lalu kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram." E Puang, usalaiwi keluargaku, usalaiwi wija-wijakku ri lalenna onrongngewe. Tidak ada tanda-tanda kehidupan, tetapi berada di dekat rumahta, ya Allah, inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah. E Puang, mammagi-magi keturunakku matu, wija-wijakku matu, engkai melo pasilennereng itellai sempajang, tettongengi sempajangnge. Ya. Faj'al af'idatan minan nas. Taroangngi ri lalenna atinna iya manenna rupa tauwe. Cinna, elo, barakkuammengngi melo manengngi lejja iyewe onroangngewe. Barakkuammengngi melo manengngi lejja iye tanae matana marakkoe. Ya. Tahwi ilaihim warzuqhum, walengngi pappedalle berupa buah-buahan. Dan buah-buahan yang terkenal dari Arab itu, ya, adalah kurma, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lewat berkah doa Nabi Ibrahim inilah, Bapak Ibu sekalian, ya, yang menyebabkan iyaro rupa tauwe melo maneng makkalejjakengngi ajena di tanah Mekah dan Madinah. Iyanatu nakkeda tomatoae, belo-belo tennapaja, mannia temmappettu, mannawa-nawa temmaggangka. Sapui Baitullae, ya. Bauwi Hajaratul Aswad, lolongengngi barakka parillodoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Macenni maneng atinna tauwe. Melo maneng barakkuammengngi untuk lejja'i tanana Makkah. Diberikan kesempatan oleh Allah untuk menginjakkan kakinya di tanah Makkah. Barakka parillodoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Sehingga dari beberapa gurutta yaitu Bapak Ibu sekalian mengajarkan makkeda, narekko engka usahata, mabbalu-balukki, dangka-dangkakki, setiap meloki bukkai balu-balutta iyare'ga dangkangetta, maka bacalah doa daripada Nabi Ibrahim ini. Insya Allah barakka'na yaitu malomo tauwe engka ri balu-balutta untuk mengelli. Ibrahim ayat 37. Nasaba nitai bagaimana animo enrengnge keinginan manusia untuk menginjakkan kakinya di tanah Mekah, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selang beberapa waktu, Bapak Ibu sekalian, nalani uleng cappu perbekalanna Siti Hajar. Ya. Cappu waena, cappu anrena. Sampai lari antara Bukit Safa dan Marwa itu untuk mencari air. Ya. Wekkapitu mallo lisu, bagaimana jarak antara Safa dan Marwa itu? Ya. Wekkapitu makkoling mallo lisu, tu sappa perbekalan, sappa wae. Na degaga naruntu. Ya. Magi nagilingi mita anakna mattokka-tokka. Ya. Nengka nita milla riawana aje tokka-tokkana anakna ro. Ya. Sehingga dia berlari melihat itu. Ternyata betul air. Wae, yawana tokka-tokka ajena Ismail. Makkedai Hajar, "Zamzami, zamzami, zamzami." Potongan 10 ko wae. Ya. Itulah dikenal sampai sekarang sumur Zamzam, Bapak Ibu sekalian. Wettunna na engka wae ro, ya, padangkangnge pole Syam, nola iyaro sidappena ro. Nakkeda, "Magi na mega manu'-manu' okkoro kampongnge ro?" Ya, padahal sebelumnya degaga tanda-tanda. Magi na mega manu'-manu' okkoro. Akhirnya mengutus utusan. Akalo mitai magi na mega manu'-manu' koro. Ternyata lettu utusangnge, engka nita anak-anak koro maccule. Ya. Engka topa wae, iyanaro nassabari namaega manu'-manu', nasaba loi minung koro. Ya. Itulah awalnya padangkangnge pole ri tanah Syam, ya, mendirikan tenda, makkabbuani perkampungan. Di situlah awal mulanya kota Mekkah, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pertama. Kemudian yang kedua, makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina, "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin." Majeppunna bola akkasiwiangeng, bunga-bunga engkae nabangung Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na iye tanae, engka mettoi ri tana Mekkah, bi Bakkah. Ya. Sampai ri lalenna kitab Irsyadul Ibad, makkeda iyaro Nabi Adam alaihissalam, Nabi Adam alaihissalam diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukan ibadah haji, engka to makkeda tania haji, cuma napattilas, ya, napattilas. Nasaba iyaro Nabi Adam ri wettunna yaddempereng pole ri suruga lao ri lino, iyaro massarang, metta massarang sibawa Hawa. Nabi Adam terlempar, keterangan makkeda, Nabi Adam itu terlempar ke India, sementara istrinya Hawa terlempar ke Irak. Ya, ittana sisappa kurang lebih 100 tahun. Ya. Siddi India, siddi Irak, sisappa. Ya. Nanti dia bertemu di Jabal Rahmah. Ya. Jadi dia melakukan perjalanan itu dari India ke Mekah, bertemu di Jabal Rahmah. Jadi, makkeda gurutta tania haji, tapi napattilas mengenang pertemuan pertama kalinya dengan istrinya itu di Jabal Rahmah. Ya. Dan Ka'bah pada saat itu masih berupa akut merah. Jadi mallalami pole India lo ri tanah Mekah. Ya. Itu membuktikan bahwa bola akkasiwiangeng, yarega Baitullah pertama kali dibangun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lino ye, okko mettoi ri tanah Mekah. Ya. Dan kiblat sampai saat sekarang ini itu di tanah Mekah. Meskipun ri wettunna Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah kurang lebih 9 bulan lebih lamanya, Ya, taniakko Ka'bah mangolo, tapi ri Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian selanjutnya, napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "La tusyaddur rihala illa ila thalathati masajid." Pura de' narekengngi Puang Allahu Ta'ala allalengeng malebbi, allalengeng agung, ya, meskipun lako loki jokka-jokka, ya. Makanja sa, madeceng sa, tapi engka napakke appalang Puang Allahu Ta'ala. Narekeng Puang Allahu Ta'ala perjalanan malebbi, nawereng appalang luar biasa Puang Allahu Ta'ala. Ya. Illa salasati masajid. Iyanaritu perjalanan ketiga masjid ini, Bapak Ibu sekalian. Masjidi hadza, makkeda Nabitta, al masjidi hadza, masigikku engka ri Madinah. Wal Masjidil Haram, masigi tanah haram yang ada di Makkah. Wal Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Ya. Narekko engkaki lokoro jokka, ya, maka itu diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai engka tu keterangan, napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Salatun fil Masjidil Haram." Naigi-nigi tau massempajang ko masjid tanah haram ri Makkah, ya. Satu kali, alfu mi'ati salatin. Wekka 100 pasebbu massempajang ri Masjid Al-Ansar ini, nappa wedding pada. Iya. Cicami massempajang di Masjidil Haram, wekka 100 pasebbu massempajang ri masigi ewe, nappa wedding pada. Iya. Wal masjidi hadza. To engkai massempajang ri Masjidin Nabawi yang ada di Madinah, alfu salatin, wekka 1000 pa massempajang ri masiji-masiji laingnge, nappa wedding pada. Ya. Wal Masjidil Aqsa 500 pasempajang ri masiji-masiji laingnge, nappa wedding pada. Ya. Makanya, Pak, ada beberapa kejadian unik itu, orang yang dari tanah suci kembali ke kampungnya masing-masing, engka, Pak, lettu ri kampongnge makuttu massempajang. Ya, makuttu massempajang. Sudah dapat gelar haji, tapi makuttu massempajang. Ya. Akhirnya ditanai. Magi jero di, poleni tana marajae. Poleni Mekah. Nah, jaraki wita massempajang. Nakkeda, "Waseng purani Ustaz upajinnai okkoro tana Mekah, purani upajinnai." Iya. Waseng makkeda naseng Nabitta, nigi-nigi massempajang wekka ciceng okko Masjidil Haram, wekka 100 pasebbu nappa wedding pada appalanna. Iya. Okko kampongnge. Jadi purani, purana upajinnai okoro. Ya, jadi inaro alasanna sehingga makuttu massempajang. Ya. Mega memang tu rupanna haji, Pak. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian. Ri wettunna Nabi Adam alaihissalam ri melo ipancaji, iyaro Puang Allahu Ta'ala naparentai malaikat Jibril mala manengngi halusu'na tanae ko lino. Ya. Na engka siddi bawang tana de' naiyala halusu'na. Ya. Iyanaro tanae maddarari marillau ri Puang Allahu Ta'ala, "E Puang, dosa aga, atunangeng aga engka pura upogau, gangkanna meloki pancaji khalifah, meloki pancaji rupa tau, tala maneng sininna halusu'na tanae, tapi tanaku bawang de' tale halusu'na." Makkedai Puang Allahu Ta'ala napodangngi ro tanae, "Aja mumacekki-cekki, yarega aja mukacewa, wala maneng halusu'na tanae, nasaba meloku mappancaji tau, nasaba engka matu pakkasuwianna ana appona Adam, pura de'na essa, narekko de'na pole lejjako." Ya. Makkedai gurutta, tana engkena massu okkoro, de'na iyala halusu'na, ri wettunna melo ipancaji Nabi Adam alaihissalam, iyanaritu tanana Arafah. Ya. Tanana Arafah. Iyanatu nassabari, de'na essa hajjinna tassiddie tau, narekko de'na pole wukkufu ri padang Arafah. Nasaba napau metto Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Al-hajju Arafah." Na iya haji tongeng-tongengnge engkai ri Padang Arafah. Itulah salah satu yang membedakan antara haji dengan umrah. Nasaba haji itu ada wukufnya, sementara umrah tidak ada wukufnya. Meskipun wettutta umrah loki ipajokka-jokka koro, tapi itu tidak terhitung dengan wukuf, Bapak sekalian. Nasaba iyaro waktu wukuf ada waktu tertentu. Nanti pada tanggal 9 Zulhijjah, itu hari Arafah, hari wukuf. Ya. Yako makkeda gurutta haji lompo okkoi Padang Arafah, haji tongeng-tongengnge engkai ri Padang Arafah, Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyaro jancinna Puang Allahu Ta'ala kepada tanah Arafah itu, makkeda de natarima engka pakkasiwianna ana appona Adam. Dipura de natarima Puang Allahu Ta'ala, narekko de napole lejjai, itu tanana Arafah, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko yengkaling-kalingai beberapa cerita yaitu, ya, tentang pelaksanaan ibadah haji yang telah terjadi beberapa saat yang lalu, ya. Engka pappura tanaika makkeda, "Ustaz, semoga ro ya hajiku." Kada ka magi. Nakkeda ero wettunna wukkufu di Padang Arafah tauwe, ipakkacubbumi ko besse. Makkeda ka jaji, nakkeda tama maneng to ko Padang Arafah, tapi okko ki di besse monro. Makkeda ka maga mani tatama. Makkeda iya mana utama, labu mani essoe, cappu mani to ko Padang Arafah. Ya. Makkeda ka dena, dena assa, tapi ko tau pemangngi, engka napake dalleki ki Puang Allahu Ta'ala, lisuki pemeng passukkui. Labu mani essoe, cappu to mani tauwe. Ya. Nairo wettunna ro, ka tanggal 9 Zulhijjah, terbit fajar sampai terbenamnya matahari, labu mani essoe napettama. Ya. Banyak kejadian, Bapak Ibu sekalian. Ya, makanya tuh saat sekarang ini pemerintah Indonesia dan pemerintah Arab Saudi ketat sekali, Bapak Ibu sekalian. Narekko tania mettona visa haji itu memang de mettona. Ya. Yako visa wisata, visa tur, visa ziarah de mettona niakkelorang, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mendatangi Mekah dan Madinah itu parenta metto pole ri Puang Allahu Ta'ala. Ya, parenta metto pole ri Puang Allahu Ta'ala. Magi na macinna atinna tena, nasaba parenta metto pole ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Sekaligus panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ri wettunna Nabi Ibrahim tipuni pura nabangung Ka'bah, sudah berbentuk segi empat, ya. Iparentani ri Puang Allahu Ta'ala untuk memanggil ke seluruh umat manusia. "Wa azzin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq." E Ibrahim, angollirengngi yamanenna rupa tauwe untuk papolei itellae ibadah haji. Sehingga engkani ro mennang rupa tauwe takkappo pole ri tungke-tungke sumpanna kampongnge, baik engka mola tonang-tonangeng maupun engka jokka makkaje-kaje untuk memenuhi panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu ri wettutta na mattalbiyah aga ipau, makkadaki, "Labbaik Allahumma labbaik." E Puang, engkana mai papolei pangobbita, Puang. Artinya, orang yang melakukan ibadah haji, orang yang datang ke tanah suci itu memang lewat panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam tu makkeda, "Al-hajju wal mu'tamiri itu duyufullah." Na iya tau engkae pasilennereng itellai ibadah haji sibawa umrah itu merupakan tamu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toanana Puang Allahu Ta'ala. Maka narekko toana iyarega tamu, pasti dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parenta pole ri Puang Allahu Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Ya. Parenta pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala untuk pasilennerengngi itellae haji bagi orang yang mampu. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka denre maddupa-rupangi ditellae haji, Bapak Ibu sekalian. Iyako menurut pendapatna gurutta, ada tiga kategori haji itu. Ya. Engka itella haji mardud. Ya. Haji yang tertolak. Ya, haji yang tertolak. De metto natarimai Puang Allahu Ta'ala. Ya. Meskipun dia datang ke tanah suci, papole sininna rukun syarat haji, tapi de natarimai Puang Allahu Ta'ala. Ya. Namo engkani mattawape, engkani massa'i, purani malontar jumrah, ihram, tapi ko mana sininna rukun syaratna haji, tetapi tettai Puang Allahu Ta'ala de natarimai pakkasiwiang hajinna. Ya. Karena kenapa? Dia bercampur dengan dosa dan keharaman, Bapak Ibu sekalian. Bisa saja di antaranya biaya engkae napake ongkoso untuk melakukan ibadah haji adalah dari hasil agaga haram. Ya. Mo maga batena papole iyaro, tettai de natarimai Puang Allahu Ta'ala. Ya. Yang kedua, engka itella haji makbul. Natarima Puang Allahu Ta'ala. Essa rokonna, essa syaratna. Ya. Tapi mabelai itellae pole barakka. Ya. Degaga barakka'na hajjinna. Ya, ina denre wasengnge lisu pole ri tana Makkah, tapi liwa kuttunna. Liwa kuttunna massempajang, liwa kuttunna lao mabbere jama, ya. Padahal sebelum lo Makkah, rajin lo mabbere jama. Ya. Mabessa, tapi lisui pole tana Makkah, pole haji, makuttu fa pole ibadah. Essa, natarima Puang Allahu Ta'ala, engka appalanna, tetapi mabele itellae pole barakka. Ya. Kemudian yang ketiga, al-hajju mabrur. Haji natarima Puang Allahu Ta'ala. Makanja niatna, hallala ongkosokna, ya. Sukku rukun syaratna. Lalu kemudian mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Al-hajju mabrur, laisa lahu jazaun illal jannah." Na iya haji mabrur e, de gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro loi ri tana Makkah, iyarega Madinah, lahiranna mi itu, Bapak Ibu sekalian. Ya, lahiranna. Tapi yang hakikinya haji itu semua orang berhak mendapatkan pahala haji, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bahkan engka tau de'na pole makkalejjakeng ajena ri tana Makkah, Madinah, tidak pernah melakukan haji, tapi iparessai matu ibadahna ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, banyak sekali ibadahnya yang berpahala haji, Bapak Ibu sekalian. Ya. Umar bin Abdul Aziz, ya, siddi khalifah riolo terkenal. Waktu ibadah haji, ikut melakukan ibadah haji. Purai mattawafa. Matekko-tekkoi gangkanna soro tudang-tudang ko alirenna siddi masiji Tanah Haram. Sampai dia tertidur. Wettunna matinro, takko mannippi maniha siruntu sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Mannippiwi siruntu sibawa Nabitta. Lalu kemudian terjadi dialog. Makkutanai Umar bin Abdul Aziz ku Nabitta, "E surona Puang Allahu Ta'ala. Ri taungnge iyewe, haji tahun ini, kira-kira siaga jumlana tau pasilennerengngi ibadah haji e?" Ya. Mappebali Nabitta makkeda kurang lebbi 600.000. Ya. Kurang lebbi 600.000 tau laksanakan ibadah haji tahun ini. Termasuk iko. Ya. Pole ri 600.000 makkasuwiyang haji ye taungngewe, kira-kira e surona Puang Allahu Ta'ala siaga itarima hajinna? Ya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pole ri 600.000 tau makkasiwiyang haji ye taungnge, de gaga siddi mua tau itarima hajinna. Ditolak maneng ri Puang Allahu Ta'ala. A'udzubillah. Illa sangadinna siddi. Ya. Tapi iye tauwe de nalo haji. Engka moko kamponna ri Irak. Asenna Fulan. Pajjai sapatu okko pasae Irak. Ya. Yako lisuko matu, lisuko tanaiwi. Oh, siruntu. Ya. Maselangi Umar bin Abdul Aziz. Teppa moto, nasaba namoto alena, de'to nitarima hajinna. Ya. Tapi na karena iya siddiwe tauwe, 600.000 tau makkasiwiang haji gara-gara iyaro tauwero, maddio maneng itarima pakkasiwiang hajinna. Kendati iya tauwe, de' nalao Makkah, Bapak Ibu sekalian. De' napasilennereng ibadah haji tahun itu. Tapi barakka'na nalolongeng maddio maneng i 600 tau itarima hajinna, Bapak Ibu sekalian. Iya. Selesai pelaksanaan ibadah haji, iyaro Umar bin Abdul Aziz laowi Baghdad di Irak, ri pasae, sappa iyaro tauwero. Engka tong ko tengngana pasae, sementara majjai sepatu. Iya. Natanai, "Wahai Pulan, ya, tahun ini saya dari melaksanakan ibadah haji, 600.000 tau makkasiwiang haji, de' gaga itarima pakkasiwianna ri Puang Allahu Ta'ala." Ya. Tapi engka siddi tau, iyanaro nabbarakkaki sehingga itarima maneng hajinna tauwe. Iko najello Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga mupegau? Ya. Makkedairo si Fulan ro. We, mamminasa memengnga. Ya. Mannia memengnga melo laksanakan ibadah haji tahun ini, tapi na karena ada satu dan lain hal, nassabari de' najaji upigau pakkasiwiang haji. Ya, makkeda agaro, makkeda ri wettukku melo jokka, takko engka manaha bali bolaku nanre api bolana, ya, kebakaran. Ya. Sehingga cappu kasi waramparanna. Ya, cappu waramparanna. Tau kasiasi topa, ya, nanre sia api bolana. Ya, gangkanna massi nyawaku, iyaro biaya iyarega ongkoso engke melo ipake melakukan ibadah haji, wassidekkangngi walengngi iyaro bali bolaku ro. Ya, walengngi iyaro bali bolaku. Ya. Makkedai Umar bin Abdul Aziz, iyanaro nassabari barakka'na pakkasiwiatta, barakka'na pappedecetta lao ri bali bolata, itu nanilai Puang Allahu Ta'ala sebagai ibadah, iyatonaro nabbarakkaki makkeda sininna 600.000 tau engkae paliselennerengngi pakkasiwiang haji yang pada awalnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi na karena barakka pappedecetta, natarimai Puang Allahu Ta'ala pakkasiwianna maneng tauwe dari 600.000 itu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Ini membuktikan makkeda, ternyata ada ibadah yang lain lebih tinggi daripada ibadah haji. Ya, salah satunya adalah memberikan kebaikan kepada tetangga, yarega sesama manusia. Yase ipassidekka ikhlas, Bapak Ibu sekalian, dibanding dengan ibadah haji yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tuh, mega tuh ibadah ataukah amalan yang sama nilainya dengan haji, ya. Termasuk apa, sempajang sunnah isyraq itu, ya. Haji dan umrah yang tammah, yang sempurna. Narekko engkaki massempajang sunnah isyraq setelah salat subuh itu, ya. Termasuk al-jum'atu hajjul fuqara. Na iya ajjuma'i hajjinna pakkere'e. Ya. Jadi mega amalan, mega ibadah pakkasiwiang yang sama nilainya dengan ibadah haji. Jadi kendati namo de secara fisik menginjakkan kakinya di tanah suci, Makkah dan Madinah, tapi engka pakkasiwiatta matu narekko naparessai Puang Allahu Ta'ala, itu jauh nilainya lebih tinggi daripada ibadah haji dan umrah engke ipasilennereng secara fisik, Bapak Ibu sekalian. Maka tomillo doang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala yang diajarkan Nabi, "Allahumma rzuqna ziyaratal haramain." Eh Puang, werengnga pappedalle, werengnga apaulleang untuk menginjakkan kaki di dua tanah haram, iyanaritu Makkah dan Madinah. Illo doangngi ri Puang Allahu Ta'ala, barekkuammengngi nawerengngi kesempatan Bapak Ibu sekalian untuk menginjakkan kaki di dua tanah suci, iyanaritu tanah Makkah dan Madinah. Enrengnge saudara-saudara kita yang melaksanakan haji tahun ini, engka lisu paimeng sukses melakukan ibadah haji, nalolongi talai haji mabrur, haji natarimai Puang Allahu Ta'ala, de'gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Inilah kira-kira saya sampaikan sebagai mau'izatul hasanah, mamagi-magi engki mabbarakka lao ri pada idi maneng, terlebih kepada saya selaku pembawa ceramah pada subuh kali ini. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala, narilolongengngi asalamakeng ri lino, lebih-lebih pa asalamakeng matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Sekian dan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.